Tuhan. Iya meh patut dipuji. Hosana, puji meh Tuhan, dinding batuku pengidup aku. Hosana, puji meh Tuhan, dinding batuku pengidup aku. Oh, puji meh Tuhan, Iya meh patut dipuji. Oh, oh, puji meh Tuhan, Iya meh patut dipuji. Hosana, Hosana, puji meh Tuhan, dinding batuku pengidup aku. Hosana, puji meh Tuhan, dinding batuku pengidup aku. Dinding batuku pengidup aku. Angkat kangau ke nama Jesus, Mansang ngayan ke kuasa Iya. Kitai ngasuh sitan takut ngalah ke kuasa mulaya ngena kuasa nama iya. Angkat kangau ke nama Jesus, mansang ngayan ke kuasa iya. Kitai ngasuh sitan takut ngalah ke kuasa mulaya ngena kuasa nama iya. Nama Jesus terabai ti kuat, nama Jesus kota pelindung ti teguh. Nama Jesus ngalah ke semua munsuh. Nama Jesus di atas semua ya. Nama Jesus, nama Jesus terabai ti kuat. Nama Jesus kota pelindung ti teguh. Nama Jesus ngalah ke semua munsuh. Nama Jesus di atas semua ya. Nama Jesus di atas semua ya. Nama Jesus di atas semua ya. Apai, ku ngangau ke nuan Apai. Nama nuan manah dalam pengidupku. Lebih hari. Semua iya. Apai. Ku ngangau ke nuan Apai. Nuan ngambu aku nyadi anak nuan. Ku nyebut nuan Jesus lebih tinggi ari langit, tinggi agi pengasih nuan lebih dalam Ari tasik dalam pengrindu nuan besai rampa luwi dunya enda ulih aku ngira. Semua utai disedia nuan ka aku. Aku rindu ke nuan. Oh. Apai, ku ngangau ke nuan Apai, nuan ngambu aku nyadi anak nuan. Ku nyebut nuan Jesus lebih tinggi ari langit, tinggi agi pengasih nuan lebih dalam ari tasik dalam pengrindu nuan besai rampang luih dunya enda ulih aku ngira semua utai disedia nuan ka aku. Aku rindu ke nuan, aku rindu. Oh, aku rindu ke nuan. Ku deka nuan selalu nyerta ku sepanjai hidupku tiap sintak seputku. Ku deka nuan selalu nyerta ku sebarang alai enggau maya. Tuhan nuan nyerta aku ngiring aku rindu tuchi pengaga besai ngelimpah dalam semengatku ati aku Digaga nuan baru Bebusam enggau nuan Bebusam enggau nuan. deka nuan selalu nyertaku sepanjai hidupku tiap sintak seputku ku deka nuan selalu nyertaku sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiring aku Rindu tuchi pengaga besai ngelimpah dalam semengatku ati aku digaga nuan baru lebuh sanggau nuan lebuh sanggau nuan ku deka nuan selalu nyerta ku sepanjang hidupku Tiap sintak seputku Ku deka nuan selalu nyerta ku Sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiring aku Sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiling aku. Selamat pagi, selamat hari Minggu menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Selamat pagi ke semua kitai. Kita ke di rumah, di bilik kita empu, di ruai kita empu. Selamat pagi puji Tuhan. Aram kitai besampi dulu. Pemai kitai sampi sama-sama kitai besampi. Apai Allah Taala, kami meri terima kasih Tuhan ke hari minggu ti bahagia, ba hari minggu ti chukup manah diberi nuan ngagai kami. Ku besampi Tuhan awakka Roh Kudus bekereja dalam setiap iku ati kami, pengidup kami, ruang bilik kami. Pagi tu Tuhan, kami datai ngadap nuan minta nuan ngajar kami, minta nuan bejaku ngagai kami. Minta nuan nerangka ngagai kami jaku nuan untuk kami pagi tu sepanjai iya Tuhan. Awakka mega aku besampi Tuhan ke bala menyadi ke bisi lemi tubuh sakit nama pun masalah sida Tuhan awakka nuan ngelawa sida Tuhan awakka nangkas jari nuan ti ba lubang paku ba tubuh sida pengidup sida dalam nama Jesus nama pengganggu runding pikir sida di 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 diiarka awakka menyadi-menyadi aku sihat walafiat gerai muliaka nama Tuhan. Pagi tu Tuhan kami nyerahka ari pun sampai ke pengujung kami ngelakka Roh Kudus nuan be. Berkarya becerita ngagai kami. Di dalam nama Yesus ku besampi minta semua tu. Amen. Apai terima kasih Tuhan. Apai dalam nama Yesus terima kasih ke Tuhan ti meri kitai sehari tu. Um jaku Tuhan pagi tu bai aku ngagai kitai um kitai meda um ari um Pemasmur Pemasmur 23 ayat 4 Pemasmur 23 ayat 4 tu. Taja jaku jaku Tuhan munyi tu, taja jalai nya petang enda peda achuk mata, aku enda takut Tuhan laban nuan enggau aku. Tungkat nuan ngasuh aku likun. Ku bacha baru au kitai. Taja jalai nya petang nadai peda achuk mata, aku enda takut Tuhan laban nuan enggau aku, nulung aku. Tungkat nuan ngasuh aku lantang, ngasuh aku likun. Terima kasih. Puji Tuhan. Dalam jaku orang bukai aku bisi ngambi ditu mungkin terang mimit. Munyi tu iya, Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya sebab Engkau bersamaku. Gadamu dan tongkatmu itulah yang menghiburkan ku. Ya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahagia, bahaya, sebab Engkau, Tuhan, bersamaku. Gadamu dan tungkatmu itulah yang menghiburku. Amin. Tau nyadi tajuk kunsi kitai pagi tu, Tungkat. Tuhan, jaku Tuhan ngelantang kitai ya meri pengering ka kitai ya. Nyadi maya uhh jaku Tuhan tu ditulis ya enti kitai uhh macha iya bendar inya uhh Tau ngasuh kitai lantang, tau ngasuh kitai enda teguran ati lebuh kitai betemu enggau keadaan ti mencemaskan, keadaan ti ngasuh kitai tau irau takut ya. Laban penakut tu datai ngagai kitai lebuh kitai meda keadaan ti ngelingi kitai mencemaskan. Bahaya bisi baka diatu bisi penyakit ti bejangkit. Ya uhh ti benung uhh nyadi di seluruh dunya. Nya tau ngasuh kitai irau, nya ngasuh tau ngasuh kitai takut ya. Lalu uhh bisi mega orang uhh takut lebuh iya irau ati lebuh uhh di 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 diagnose tauka doktor madah oh nuan bisi sakit tu sanu. Nya tau ngasuh runding enggau pikir iya tusah amat lemi tulang raban iya ya. Jadi tauka lebuh kitai ukai mina tauka lebuh kitai dalam uhh kena accident kitai mega irau ya. Bisi orang mega takut ngena bilun. Bisi cikgu temu aku takut ngena bilun. Ti iya pulai ke Kuching kian iya enggai ngena bilun, ngena kerita takut ka. Nama kebuah? Takut labuh. Takut bilun labuh. Ti lebuh bilun labuh ku iya bangkai kitai enda temu. Nya tepengirau iya nakut ke iya deh. Tang orang ke ulih melalui keadaan ti ngasuh mencemaskan ngasuh irau takut iya nya sebaka kitai ti bisi kaul rapat enggau Tuhan enggau Allah Taala. Laban kitai nemu pengering kitai, ketetapan ati kitai, keselamatan kitai ba jari Tuhan. Ya. Oh, nyadi kesatu reti sekeda uhh terms tauka perkataan-perkataan ke bisi dalam uhh jaku Tuhan tadi ke dibacha kitai iya nya satu A Satu A, The Valley of the Shadow of Death tauka Lembah Kekelaman, lebak ti petang, endur petang nadai achuk mata, nadai peda achuk mata. Keadaan ti mencemaskan, keadaan ti merumitkan. Jadi ditu ba uhh Lebuh kitai meda ayat tu neh, kitai ingatka maya orang Israel ti pansut ari menua Ejip diiring uhh betuaika Moses iya. Ti kitai meda uhh ba ba uhh Jeremiah uhh dua ayat enam nyebut munyi tu. Tauka macha kitai, Jeremiah dua ayat enam, Sida enda ibuhka aku mimit, taja aku udah ngelepaska sida ari menua Ejip lalu nguluka sida nengah menua puang, menua ti bermunggu sereta belubang, menua ti rangkai sereta siga, ti nadai ditengah Siku orang lalu nadai siku orang nguan. Nya keadaan menua ti ditengah orang Israel lebuh sida iya pansut ari menua Ejip udah diperhambaka 400 lebih taun, 430 taun ya. Betul eh? Tau 430 taun diperhambaka lalu pansut diiring Moses di padahka Tuhan. Keadaan ti ditengah sida iya, ya. Aaa jalai ti petang, menua ti petang nadai ti ngenakutka kitai. Tiang baka nya siang hari pun baka nya tambah agi malam ya. Nyadi aaa teks kitai aaa madahka kitai mega. Bisi maya ba pengidup kitai, kitai betempuh enggau keadaan ke beketu. Semada nya peribadi kitai, keluarga kitai, gerija kitai, menua kitai betempuh enggau utai ke keadaan ke beketu ke mencemarkan, mencemaskan. Ya. Tang mina menyuka aku tadi mina orang ke bisi akses Bisi kaul enggau Allah Taala enggau Tuhan Yesus, orang nya ti ulih melalui keadaan ti mencemaskan ke nya. Ya. Nya alai uhh menyadi dalam Tuhan Yesus, jaku Tuhan tu bejaku ngagai kitai mega. Ya. Ya. Ukai semesti nya kitai ditempuh uhh betemu enggau keadaan Pemati tauka utai ke baka nya tang betemu uhh ba keadaan ti mencemaskan ya. Ti ba orang bukai ke enda nemu Tuhan habis lah ya the end ya ku ku sida ya. Lalu B aku enda takut mimit pun ku iya ditu ne. Au tadi nya tadi. Lembah kekelaman nya A ya. Nyadi B aku enda takut pun ke enda takut mimit ya. Ba tu utai ke declare utai ti disebut pemasmur ditu. Iya nyebut tu ketegal pengarap iya ya. Aku enda takut ka munsuh ya ditu dan I will I will fear no evil ya nadai munsuh ngasuh aku takut ya. Kebuah iya pia laban iya ngasai ka Tuhan bisi enggau iya. Allah Taala bisi enggau iya Emmanuel nya ya. Nya ti ngasuh iya nyebut I will fear no evil nadai Keadaan nadai antu ngasuh aku takut laban Tuhan enggau aku. Nyadi enti kitai belajar ke macha ari ayat satu ngagai ayat tiga dia iya ngenang ditu ke keterubah iya iya ngenang ke tai Allah Taala pemanah Allah Taala ti disediaka Allah Taala ke iya. Iya madah Tuhan ngibun aku, Tuhan ngiring aku ngasuh aku belelak ku iya ditu neh. Tang datai ba ayat empat kitai meda iya pemazmur tu belabuh baya jaku enggau ngagai Tuhan ti Allah Taala iya. Laban keadaan ti mencemaskan iya belabuh bejaku peribadi ya. Kitai pun patut bekenyap ya. Kitai pun patut bekenya. Nya. Nya nya madahka kitai nya bererti kitai nya bisi kaul enggau Allah Taala. Ke endang patut enggau kitai berandau enggau kitai bejaku sepanjai pengidup kitai. Nya madahka penyemak kaul. Keintiman. Keintiman kaul kitai enggau Tuhan nya. Enti kitai jarang bejaku enggau apai indai kitai, bekeni ku kitai nemu peneka ati apai indai kitai tuju arah ti dikedeka iya ke nuan ke aku sebagai apai anak. Sebengkah nya mega iya tu neh. Iya ti bejaku enggau Tuhan tu iya iya nya tanda kaul iya ti rapat. Ya. Kaul iya ti rapat nyadi tu patut nyadi ba setiap iku kitai orang pechaya ngambika kitai ngasaika the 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 presence the mighty presence of God tau nyadi kuasa petang nadai ulih ngachau kitai. Ya. Lalu Allah Taala nya tadi semak enggau kitai lalu orang ti berharga berharga ke kitai penting amat dalam pengidup kitai ya. Au nyadi iya ke tiga C nya tadi B I will fear no evil ya. Tiga C uhh Tungkat nuan pia ne. Tungkat nuan ya. Tungkat gemala nya tadi ko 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 pemazmur ditu neh. Tungkat Tuhan ku iya neh. Iya bejaku ngagai uhh the psalmist tu ngena jaku tu uhh ti jarang enda tentu jarang ditemu kitai maya hari tu ba 21st century tu. Tungkat the rod and the staff jarang kitai bejaku ke tentang ditu. Bejaku ke tentang ke tentang uhh kepentingan tungkat nya tadi the rod gada dan tungkat ne kepenting pementing iya uhh arti iya ti bendar iya dalam pengidup iya nya tadi. Iya ngering ke iya, iya meri security ke iya ya. Ya laban uhh iya bisi tungkat nya ti nyadi weapon ke iya. Lalu mega iya madah ba D ya tungkat nuan ngering ke aku, ngelantang ke aku, comfort me. Au. Comfort me lebuh aku tusah lebuh aku runding pikir aku bingung keadaan nuan tungkat nuan ti bisi enggau aku nya mandangka Allah Taala bisi enggau iya dia. Iya kekuatan kekuatan Tuhan ya. Meri kekuatan, meri keselamatan ke iya, meri comfort ke iya ngambi iya bisi security. Oh nya tadi satu ya reti makna sekeda utai perkataan-perkataan ti bisi. Iya nya the shadow of the valley of death, lembah kekelaman, aku enda takut. ke penusah tungkat nuan enggau tungkat nuan mega ngelantangka aku. Jadi dua tu dua bagian dua reti simbol significance of the symbols nya ngagai kitai kitai ti pechaya. Ngagai runding pikir kitai ti mudah kachau bilau mega nya madahka apa nama nya keadaan runding kitai ti mudah kachau bilau nya mudah tergugat nya madahka kitai nya bedau tetap tegap dalam Tuhan. Spiritual immaturity laban ti orang ti tegap tetap dalam Tuhan iya enda cemas lebuh iya betemu enggau ditempuh macam keadaan iya nemu arah iya nemu Tuhan bisi dia. Nadai nyadi nya sekeda utai ti tau ngasuh kitai cemas laban bedau tetap mansang dalam Tuhan. Nya alai nya ke pedih nya nya bukai pedih nya penting iya kitai rapat bekaul enggau Tuhan. Nyadi 2A ya tungkat domba ya the shepherd's rod. The shepherd's rod tauka staff nya uhh madahka maya David ya nyadi nyadi gembala selalu dikena kitai. David ditu orang gembala pengibun domba iya bisi staff tu rod gada enggau tungkat kena ngibun domba ya. Ya jadi tiap pagi tiap lemai lebuh pagi hari bedau iya mai domba iya bejalai keluar pansut ngulam ba padang rumput. Iya ngitung domba ke pansut nya tadi tiap-tiap iku sida iya ditegu iya tubuh domba nya tu sanu tu sanu tu sanu berapa iku. A to Z sebenarnya ku temu iya mega. Lalu ke nya mega lebuh pulai lemai. Diitung iya baru sebedau iya kandang domba nya masuk kandang. Bedau masuk pintu kandang nya tegu iya siku-siku itung iya tu sanu tu sanu tu sanu bu bisi magang ku iya. Ya. Nya authority kena iya ngitung domba iya. Ya. Lalu mega enti sema bisi lenyau siku domba Iya nemu sapa ke lenyau, sapa ke nadai. Ya. Iya ngiga, deka ngiga nya. Lalu mega lebuh bisi uhh maya mai ngulam uhh mai domba iya ngulam ba padang rumput enti bisi uhh bahaya domba iya dalam bahaya bisi jelu Kampung ti ka makai domba merinsa ke domba iya uhh apan ne gembala tu ngena tungkat nya staff nya uhh ngelaban uhh serigala ke nama pun ti ka uhh ngerusak raban domba iya. Jadi nya senjata ke iya ne. Senjata ke iya kena iya belaban nyaga domba iya. Nyadi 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 tiap-tiap iku domba tu temu gembala tu. Sebaka nya mega ngagai Apai kitai ke di surga iya nemu setiap iku kitai. Iya Allah Taala ti peribadi ka patut nyadi Allah Taala ti peribadi ka kitai. Iya nemu sapa aku, sapa aku, kemaya aku ada, semaya aku uhh nama utai ke ditengah aku diatu. Ni manjai umur aku. Ya, enggau semua utai ke baka nya temu iya ngagai setiap iku kitai pun Tuhan Allah Taala nemu. Iya he is very um iya nya um Allah Taala ti um nemu keadaan kitai ya. Nya alai lebuh kitai lemi lebuh kitai limpang ari jalai ke endang patut dititih kitai ari pengidup kitai Tuhan ngiga kitai. Iya ngena sanu-sanu ngiga kitai. Iya ngena orang ke dikena iya ngiga kitai. Kadang-kadang nya pemimpin kitai, kadang-kadang pastor orang bukai, kadang-kadang keadaan ti de dikena ti ditempuh kitai ngena Tuhan ngena nya meri kesedaran ka kitai ngambi kitai enda terus limpang lenyau ya. Lalu pia mega uhh jaku Tuhan ti enda tau enda di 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 uhh di kangkun ka kitai Tuhan bejaku ngagai kitai nengah jaku iya. Laban tu jaku jaku idup jaku pengidup ya. Nya alai nya utai ke chukup manah beguna ka kitai ya ngambi kitai enda limpang ya. Allah Taala kitai mega Tuhan Jesus kitai mega bidiri di entara uhh kitai enggau munsuh ya. Ya. Sebaka uhh gembala nya tadi iya bediri iya di mua domba iya ngambi munsuh nya enda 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 semak enda datai ngachau ngerusak sida iya. Nya nya ke domba-domba ti nitih ke iya. Tau sebaka nya mega kitai au ti kitai orang ti nitih ke Tuhan betuai ke Tuhan sigi bisi Tuhan dulu ari kitai. Malaikat Tuhan uhh jaku Tuhan Roh Kudus Tuhan enggau nama-nama pun ti utai ti datai ari Tuhan dulu betindak sebedau munsuh kitai datai tauka sebedau kitai sedar tang Tuhan dulu betindak ya. Tungkat gembala tungkat gembala. Nya tanda autoriti tauka kuasa iya uhh sentiasa bejaga uhh nyaga deka nyaga domba-domba iya. Ya. Lalu tiap iku flock nya tadi uhh domba nya tadi nitihka arahan iya. Enti uhh ku orang ti uhh gembala nya nunjukka tungkat iya ngagai kin domba nya nitih kin. Ya sida iya meda tungkat nya deh. Ya laban iya dulu ari sida iya. Jadi iya nunjuk kia kia pejalai domba nya. Au nyadi mungkin nya mega Tuhan enggau kitai. Ya, Roh Tuhan, Jaku Tuhan sentiasa ngiring kitai, mimpin kitai dalam pejalai pengidup kitai ngambika kitai mansang tu tegap selamat mega dalam pengidup kitai. Au nyadi uhh tungkat nya mega selalu dikena domba eh domba gembala tu nyelamatka domba-domba iya ti dalam bahaya tauka labuh kena iya ngambi laban bisi ba ujung domba eh ba ujung tungkat nya ngelentik mimit iya nya udah ngait iya ulih narit ti domba nya ka limpang iya ulih negu tubuh domba nya lalu uhh tekuyung pejalai lurus baru pejalai. Iya enda limpang enda enda ke tisi ke tisi pejalai iya. Pekejap mega jaku Tuhan selalu ngajar kitai ngingatka kitai ngasuh kitai terus nitihka Tuhan ya. Ya ke penudi iya menyadi dalam Tuhan Yesus uhh tanya Tuhan ke kitai. Kati kitai betul-betul ngelala gembala kitai, the shepherd tu, gembala kitai tu. Kati kitai deka bendar-bendar uhh nyerahka pengidup kitai sepanjai pengidup kitai ngagai Tuhan. Kati kitai deka terus pechaya ke iya, andal ke iya ya dalam pengidup kitai. Tu tanya ditanya Tuhan nanya semua kitai. Ukai mina nanya kita tang nanya aku mega. Kati aku ka terus pechaya ke Tuhan dalam nama keadaan pun. Ti kitai ka terus pechaya ke Tuhan, Tuhan deka terus ngiring kitai. Iya enda deka ngasuh kitai bejalai limpang. Iya, lalu kitai mega enda deka limpang pejalai pengarap kitai deka tegap tetap. Lalu kitai deka terus nyadi uhh orang percaya ti angkunka Allah Taala, orang percaya ti nemu Allah Taala iya, orang percaya ti manggaika pengidup ngagai Allah Taala, ngagai Tuhan iya. Jadi nya jaku Tuhan tebai aku ngagai kitai semua iya. Tungkat iya tungkat tauka tungkat the road gada tauka tungkat Tuhan gembala iya tadi jadika uhh pengandal tauka nyadika penghiburan nyadika keselamatan ka kitai comfort. Ya. Ya, nyadi uhh kitai udah macha uhh lebuh kitai ba ba lembah kekelaman lebuh keadaan kitai tusah bendar kitai enda takut ke Tuhan eh enda takut ke antu ku iya enda takut ke keadaan laban tungkat Tuhan bisi ya. Iya ngelantangka kitai ya. Tau nyadi. Menyadi dalam Tuhan Yesus, nya jaku Tuhan bai aku ngagai semua kitai. Sampi awakka kitai teperindang diperansang ulih jaku Tuhan. Apai Allah Taala, aku beterima kasih Tuhan ke jaku nuan ti udah dikunsi. Aku besampi Apai Allah Taala awakka jaku nuan nyadika uhh asi ai ke pengarap kami. Ngeringka kami, awakka kami ulih bejalai terus nitih nitihka iring pimpin nuan Tuhan, lebih agi ba maya keadaan dunya ti diserang penyakit covid 19 tu. Awakka kami enda limpang, awakka kami enda ke tisi, tang awakka dalam lebuh kami ngasai bejalai ba ba endur ti pemadu petang betemu enggau keadaan ti pedis tusah, awakka kami merening ngagai nuan, awakka kami megai jari nuan, awakka kami Ngasaika Allah Taala bisi enggau kami. Iya ti Imanuel. Iya ti bejaku dalam Matthew 28, 20 madah, Aku enggau kita datai ka pengujung dunya. Au, tadi terima kasih Apai, tu sampi kami Tuhan. Kami minta pengasih Nuan, aku besampi mega awakka jaku Nuan ngering ke setiap iku kami. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus Tuhan Juruselamat. Aku besampi minta semua tu. Amin.